सर्वेषां सर्वेषां स्वागतं। प्रार्थनया वयम् आरम्भं कुर्मः। या कुन्देन्दुतुषारहारधवला, या शुभ्रवस्त्रावृता, या वीणावरदण्डमण्डितकरा, या या श्वेतपद्मासना, श्वेतपद्मासना या या ब्रह्माच्युतशङ्कर ब्रह्माच्युतशङ्करप्रभृतिभिर्देवैः सदा वन्दिता, सा सा मां पातु मां पातु सरस्वती सरस्वती भगवती भगवती विशेषजाड्यापहा। विशेषजाड्यापः शुक्लां ब्रह्मविचारसार ब्रह्मचार परमां परमां आज्ञाय जगद्व्यापिनीं, जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अभयदां अज्ञान्धकारापहाम्। हस्ते हस्ते स्फाटिकमालिकां पाटिकमालिकां विदधतीं, विदधतीं पद्मासने पद्मासने संस्थितां, संस्थितां वन्दे तां तां परमेश्वरीं परमेश्वरीं भगवतीं, भगवतीं बुद्धिप्रदां बुद्धिप्रदां शान्ताम्। शारदाम्। वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थः प्रतिपत्तये, जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ, पार्वती परमेश्वरौ। आगतानां सर्वेषां स्वागतं करोमि। सम्प्रति रघुवंशस्य एक निमिष प्रथमसर्गस्य भवान् मां पोस्ट् करोतु। एकनिमिषं करोमि। नमस्ते महोदय, नमो नमः। नमो नमः। स्वागतं सर्वेषां। नमस्ते महोदय। नमस्ते, स्वागतम्। भवान् कथम् अस्ति? अहं सम्यक् भवामि, धन्यवादः। इदानीं सम्प्रति रघुवंशस्य प्रथमसर्गस्य अध्ययनं प्रचलन् अस्ति। प्रथमसर्गे एतावत्पर्यन्तं वयं 69 श्लोकात् वयम् एतावत्पर्यन्तम् अधीतवन्तः। दिलीपसुदक्षिणायाः सन्ततिः नास्ति। अनेन तौ दम्पती वसिष्ठस्य आश्रमं गच्छतः। राज्ये सर्वं कुशलम् इति विज्ञाप्य स्वस्य शङ्कीं दुःखः अस्ति इति इदानीं दिलीपः वसिष्ठाय उत्तरं ददाति। मम सन्ततिः नास्ति, तस्य तेन कारणेन अहम् एतस्यां पृथिव्याः यत् किमपि सुखम् अस्ति तत् अपि अनुभवितुं न शक्नोमि। मम सन्ततेः आवश्यकता वर्तते, परन्तु मम कारणेन न। मम पितरः दुःखिताः स्युः, अनेन अहं सन्ततिः इच्छामि। यदा मम अनन्तरं मम सन्ततिः न भविष्यति चेत् मम पितरः प्रकामभुजः न भवेयुः इति सः आशङ्के। स्वधा संग्रह तत्पराः सन्तः ते यथेष्टं भोक्तुं न शक्नुयुः इति सः चिन्तयति। पुनः मया दीयमानं जलम् अपि ते स्वनिश्वासैः उष्णीकृत्य पिबेयुः इति अपि सः चिन्तयति। सन्ततेः आवश्यकता केवलम् अस्मिन् लोके न, परन्तु परलोके अपि सुखाय भवति। एतावत् यदा सः वदति, सोऽहमिज्याविशुद्धात्मा प्रजालोपनिमीलितः, प्रकाशश्च अप्रकाशश्च लोकालोक इवाचलः। यथा लोकालोकः पर्वतस्य अन्तभागः प्रकाशमानः भवति, तादृशं मम अन्तभागः एकस्मिन् पक्षे अन्धकारमयः अपि अस्ति, एकस्मिन् पक्षे प्रकाशमानः अपि अस्ति। अहम् इज्या इत्युक्ते यज्ञादि कर्मणि अहं विशुद्धात्मा अस्मि, प्रसन्नचित्तः अस्मि, पितॄणात् मुक्तः अस्मि, परन्तु मम प्रजा नास्ति। अनेन
अहं निमीलितः अस्मि, अतः अहं पितॄणात् मुक्तः न भवामि इति आशङ्के। कथं सन्ततेः आवश्यकता वर्तते इति उपयसः वदति। लोकान्तरसुखं पुण्यं तपोदानसमुद्भवं सन्ततिशुद्धवंश्या हि परत्रेह च शर्मणे। यथा अहं तपसा दानेन वा समुद्भवं यत् पुण्यम् अस्ति, अस्मिन् परलोके अथवा स्वर्गलोके वा पितृलोके सुखाय भवितुम् अर्हति, परन्तु अस्मिन् लोके तस्य कोऽपि लाभाय तस्य न भवति। परन्तु यथा शुद्धवंश्या सन्ततिः भवेत्, सुपुत्रः वा सुपुत्री वा, तर्हि अस्मिन् लोके अपि सुखाय भवति, परत्र अथवा परलोके अपि सुखाय भवति इति अस्माभिः दृष्टः। इदानीं 70तमः श्लोक वयं पश्यामः। समर्थोऽपि कथम् अपत्यं मां ज्ञात्वा भवान् न दयते इत्याह दिलीपः। दिलीपः वदति, अहं समर्थोऽस्मि तथापि अहं निष्फलः अस्मि, मम सन्ततिः नास्ति, अपत्यं रहितम् अस्मि इति विज्ञाप्य अपि तथा भवान् किमर्थं न परितापं करोति, न दुःखितः भवति इति एतस्मिन् श्लोके दिलीपः वदति। तया हीनं विधातर्मां कथं पश्यन्न दूयसे, सिक्तं स्वयमिव स्नेहाद्वन्ध्यमाश्रमवृक्षकम्। तया हीनं विधातर्मां कथं पश्यन्न दूयसे, सिक्तं स्वयमिव स्नेहाद्वन्ध्यमाश्रमवृक्षकम्। तया हीनं विधातर्मां कथं पश्यन्न दूयसे, सिक्तं स्वयमिव स्नेहाद्वन्ध्यमाश्रमवृक्षकम्। सः किं वदति एतस्मिन् श्लोके? अहं तया हीनं, तया इत्युक्ते सन्ततिविहीनं, हे विधातः वसिष्ठ, अहं सन्ततिविहीनः अस्मि, तथापि एतादृशं मां दृष्ट्वा अपि किमर्थं दुःखितः न भवसि त्वम् इति ज्ञातुम् इच्छति। एका उपमा अपि ददाति। चिन्तयतु, भवतः आश्रमे एकः लघुवृक्षः अस्ति, वृक्षकः। यदा प्रतिदिनं स्नेहेन समयेन अनुसारेण वयं सेचनं कुर्मः, तत् जलं दद्मः, तर्हि सम्यक् रीत्या तस्य वर्धनं भवति। यदा वृक्षः दीर्घः भवति, फलितः दीर्घवृक्षः भवति, परन्तु सः वृक्षः निष्फलः भवति, ततः चिन्तायाः विषयः भवति। यः वृक्षस्य वपनं करोति सः चिन्तयति, किमर्थं मया किमपि दोषं कृतं वा इति सः चिन्तयति इति अस्मिन् श्लोके सः पुनः वदति। स्नेहात् अहमपि भवता द्वारा स्नेहात् सिक्तमस्मि, परन्तु मम सन्ततिः नास्ति, अहं निष्फलः अस्मि। तथापि इति ज्ञात्वा अपि भवान् किमर्थं दुःखितः न भवति, किमर्थं न परितप्यसे इति दिलीपः वसिष्ठाय उत्तरं ददाति। पुनः पुनः विज्ञापयति, आवश्यकता, सन्ततेः आवश्यकता किमर्थम् अस्ति। मम कृते किमपि आवश्यकता नास्ति, परन्तु मम पितृभ्यः आवश्यकता अस्ति। पितॄणात् अहं मुक्तः भवामि, एतस्मिन् कारणेन अहं पुत्रः अहम् इच्छामि इति इदानीं वदति। कापि वदतु वा, कोऽपि श्लोकस्य पारायणं कर्तुम् इच्छति वा? एकवारं द्विवारं वा वयं करोमि।
हाँ, विजया भगिनी करोतु। तया हीनं विधातार्मां कथं पश्यन्न दूयसे सिक्तं स्वयमिव स्नेहात् वध्यमाश्रमवृक्षकम्। तया हीनं विधातर्मां कथं पश्यन्न दूयसे सिक्तं स्वयमिव स्नेहाद्बन्ध्यमाश्रमवृक्षकम्। ध्यानेन शृण्वन्तु। तया हीनं विधातर्मां कथं पश्यन्न दूयसे सिक्तं स्वयमिव स्नेहात् वन्ध्यमाश्रमवृक्षकम्। उत्तमम्, उत्तमम्। अहं वदामि। हाँ, वदतु दीपक महोदय। आमां दयाहीनं विधातर्मां कथं पश्यन्न दूयसे सिक्तं स्वयमिव स्नेहाद् वन्द्यमाश्रमवृक्षकम्। उत्तमम्। अहमपि वदामि वा? भवानी महोदय वदतु। धन्यवादः। अत्र एका शङ्का अस्ति। विधातर्मां तत्र अहं वक्ष्यामि, यति पदच्छेदः अस्ति। वक्ष्यामि, अनन्तरं यति वक्ष्यामि। अस्ति, न यति अस्ति तदर्थं विधातर्मां वक्तव्यं यथा भवति। एकस्मिन्नेव श्वासे वक्तुम् इच्छति चेत् सम्पूर्णं पारायणं कर्तुं शक्नोति। यदा यति स्वीकरोति चेत् माम् इति मकारस्य उच्चारणं भवेत्। आमां धन्यवादः। तया हीनं विधातर्मां कथं पश्यन्न दूयसे सिक्तं स्वयमिव स्नेहाद् बन्ध्यामाश्रमवृक्षकम्। उत्तमम्। यथा पूर्वम् अपि मया उक्तम् अस्ति, हीनौ विधातर्मा वकार अस्ति, तर्हि अनुनासिक वकारस्य उच्चारणं भवेत्। अत्र हीनं न हीनौ विधातर्मा। अनन्तरं यदा वयं यति न स्वीकुर्मः तर्हि विधातर्मां कथं पश्यन्न दूयसे, मां कथम् अङ् इति उच्चारणस्य भवेत् खलु। क ख ग घ अङ् कवर्गस्य पञ्चमवर्णः। तर्हि तया हीनं विधातर्मां कथं पश्यन्न दूयसे सिक्तं स्वयमिव स्नेहाद् वन्ध्यमाश्रमवृक्षकम्। अहं पठामि वा? शङ्कर महोदय पठतु। तया हीनं विधातर्मां कथं पश्यन्न दूयसे सिक्तं स्वयमिव स्नेहाद् वन्द्यमाश्रमवृक्षकम्। उत्तमम्, उत्तमम्। अन्य कोऽपि प्रयत्नं करोति वा? अहं करोमि वा महोदय? हाँ, करोतु सत्या भगिनी। नमस्ते महोदय। तया हीनौ विधातर्मां कथं पश्यन्न दूयसे सिक्तं स्वयमिव स्नेहात् वन्द्यमाश्रमवृक्षकम्। उत्तमम्। कृष्णप्रिया भगिनी। नमस्कारः महोदय। नमस्कारः। तया हीनौ विधातर्मां कथं पश्यन्न दूयसे सिक्तं स्वयमिव स्नेहाद् वन्द्यमाश्रमवृक्षकम्। सिक्तं स्वयमिव स्नेहाद् वन्ध्यमाश्रमवृक्षकम्। सिक्तं स्वयमिव स्नेहाद् द्वन्द्व नास्ति, स्नेहाद् वन्ध्य वन्ध्य न स्नेहाद् द्वन्द्य नास्ति, स्नेहाद् वन्ध्य स्नेहाद् वन्ध्य यति करोतु, स्नेहाद् वन्ध्य द्वन्द्य न, स्नेहाद् वन्ध्य स्नेहाद् you stop at स्नेहाद् and then वन्ध्य स्नेहाद् वन्ध्य स्नेहाद् द्वन्द्य न, स्नेहाद् वन्ध्य स्नेहाद् वन्ध्य स्नेहाद् द्वन्द्य न, स्नेहाद् वन्ध्य स्नेहाद् वन्ध्य। पुनः एकवारं। तया हीनौ विधातर्मां कथं
पश्यन्न दूयसे सिक्तं स्वयमिव स्नेहात् वन्द्यामाश्रमवृक्षकम् स्नेहात् वन्ध्यम स्नेहात् आश्रमम वृक्ष आश्रम दुख वृक्षकम स्नेहात् वन्ध्य वन्द्यमाश्रमवृक्षकम् वन्ध्यमाश्रम वृक्षकम। वन्द्यमाश्रमवृक्षकम्। अवगम्यते खलु? आम् महोदय, किञ्चित्। पद्मावती भगिनी। अहं वदामि। हाँ, एक निमिषं। पद्मावती भगिनी। आं महोदय, पद्मावती उपुलूरि उपुलूरि आं सम्यक्। आमां महोदय, नमस्ते। तया हीनौ विधातर्मां कथं पश्यन्न दूयसे सिक्तं स्वयमिव स्नेहात् वन्ध्यमाश्रमवृक्षकम्। उत्तम। वन्ध्यम आश्रमं वृक्षकम्। धन्यवाद। वन्ध्यम आश्रम वृक्षकम्। वन्ध्यमाश्रमवृक्षकम्। उत्तम उत्तम। अन्य कोऽपि वक्तुम् इच्छति वा? आं महोदय, नमस्कारः। नमस्कारः। कः पठितुम् इच्छति ज्ञापयतु। लक्ष्मी भगिनी वा? आं महोदय। नमस्कारः। नमस्कारः। तया हीनं विधातं मां तया हीनं विधातमां कथं विधातर्मां। पश्यन्से। So it is basically vidatah and mam. So there is a विधातमां विधातर्मां विसर्गस्य रेफादेशः विधातर्मां कथं पश्यन् न दूयसे। तया हीनं विधातर्मां कथं पश्यन्न दूयसे सिक्तं स्वयमिव स्नेहात् द्वन्द्यमानश्रमवृक्षकम्। So where do you take a yati? So this is an anushtup chanda. So you take yati after 8th varna. Count siktam swayamiva snehat. So this will take the 8th. After the snehat, it will be the 8th word. So you stop there if you want to stop. So we cannot do sneha. We cannot stop at sneha. We have to stop at snehat. Then you can. स्निग्धं स्वयमिव स्नेहात् द्वन्द्य नास्ति. Vandya. So this is you have to just look at it. This is a sandhi, and we have to understand that it is a snehat vandyamana. Vandhyam, vandhya, nishpalaha, who doesn't have a child or progeny. अस्तु महोदय। सिक्तं स्वयमिव स्नेहाद् वन्द्यमाश्रमवृक्षकम्। उत्तमम् उत्तमम्। दिलीपः किं वदति? यदा आश्रमे लघुवृक्षः अस्ति, लघु ह्रस्ववृक्षः इत्युक्ते वृक्षकः। यदा लघुवृक्षं यदा वयं सेचनं कुर्मः, सम्यक् जलदानं कुर्मः, तर्हि निश्चयेन सः वृक्षः वर्धमानः भविष्यति। यदा दीर्घः वृक्षः भवति परन्तु सः वृक्षः निष्फलः भवति, तस्मिन् फलानि न आगच्छन्ति, तर्हि यः वपनं करोति तस्य विषये किञ्चित् शोचनीयः भवति, चिन्तनीयः भवति, केन कारणेन अस्मिन् वृक्षे वृक्षः न फलन्ति, फलानि न फलन्ति इति तस्मिन् चिन्ता भवेत्। तादृशमेव वसिष्ठस्य स्नेहात् दिलीपः अपि वर्धमानः भवति। प्रेम्णा वसिष्ठेन अपि तेन सिक्तं, परन्तु अहमपि वृक्षः भवामि, अहं शक्तः अस्मि, अहं किमपि कर्तुं शक्तः अस्मि, परन्तु निष्फलः अस्मि, मम सन्ततिः नास्ति। तत् विषये निश्चयेन भवता चिन्तितव्यम् इति सा दिलीपः वदति। अवगन्तुं शक्यते वा अर्थः? So what does it try to say?
that I am without a son or a daughter. So if I am a santati rahitam, it should be a matter of great chinta or for you, great sorrow for you. Why? Because just like a small plant in your ashrama, and you were continuously giving it a proper food and irrigation to the plant, it definitely grows. And if it grows into a large tree, and even then he doesn't give any fruits, it doesn't bear any fruits. So it is definitely a point of contention in our mind that why it happens. Similarly, the person who has been brought up by you by a pure compassion like me, I am also like a big vriksha. I am capable of giving the fruits, capable of bearing the fruits, but I am unable to bear the fruits. Why? It should be a point of chinta for you. Okay? अवगन्तुं शक्यते वा? अस्मिन् सन्देहः अस्ति? महोदय विधातः इत्युक्ते गुरु वसिष्ठः विधाता किमर्थं वदसि अत्र? विधातः वसिष्ठः ब्रह्मणः मानसपुत्रः अस्ति खलु? ब्रह्मदेवस्य मानसपुत्रः वसिष्ठः, अत्र सः अपि विधाता भवति. So I am talking to a person who has a direct relation with the Vidhata, the creator of the entire universe. So if I have any fault, if there is something is written that I'm unable to get, you are the best person to go and do something for me. Go to your father and get something which I am not supposed to get. Do something for me. So this is the shloka. Now, can anyone do the padacheda for me? अहं करोमि महोदय. अहं प्रयत्नं करोमि. आदौ सत्या भगिनी उक्तवती सा करोति इदानीं. तया हीनं विधातः मां कथं पश्यन् न दूयसे सिक्तं स्वयं इव स्नेहात् वन्द्यम् आश्रमवृक्षकम्. उत्तम. सन्धि अपि न सन्धि कृष्णप्रिया भगिनी वदति. सन्धि. अस्तु. तया हीनं विधातर्मां विधात् मां विधातः मां विसर्गस्य लोपः लोपः कुतः? विधातः. Just because it is not showing a visarga is not seen doesn't mean it is lopa. It can be converted into refa. It can be a lopa. It can be sakara. रेफा अस्ति, क्षम्यतां महोदय. विसर्गस्य रेफा अस्ति. कथं पश्यन् न पश्यन् तत्र अहं न जानामि. स्वयं अधिकम् इव स्वयमिव सवर्णदीर्घसन्धि. सवर्णदीर्घ कुत्र प्रयुज्यते? आकारः अस्ति तत्र. आकार कुत्र विद्यते अत्र? नास्ति अत्र. स्वयम् इकारः अस्ति खलु? स्वयम् इव. अत्र पश्यतु, पदच्छेद पश्यतु, अत्र मकार हलन्त अस्ति. तर्हि अत्र कोऽपि स्वरः नास्ति खलु? तर्हि सवर्ण दीर्घ तो न भवितुम् अर्हति अत्र. न आगच्छति. तर्हि केवलं संयोगः. अत्रापि पश्यन् न, अत्र नकारः अस्ति, अनन्तरं पुनः नकारः अस्ति, तर्हि संयोगः एव भवति. अस्तु महोदय, संयोगः. स्नेहात् वन्द्यमाश्रमवृक्षकं. तत्र जस्त्वसन्धि आगच्छति. दकारं
तकारस्य दकारः अभवत्। दकारस्य दकारस्य केन कारणेन अभवत्? तावर्गस्य तृतीया तथा तृतीया अक्षरं परन्तु तस्य कारणं किम्? जस्ट् सन्धि. No, don't remember. Just see the shloka and tell me what is the reason. Okay. Here, why it has been a just word? स्नेहात् वन्द्या वकारम् आगच्छति. Just like tell, just you tell why it has been a just word here. You don't have to tell the sutra why it is a just word here. Okay? You don't remember the different rules. What is the why it has been here? Just ordered here. You just have to say that. Okay? अवगन्तुं शक्नुवन्ति वा सर्वे? आम् महोदय। आम्। उत्तमम्। धन्यवादः महोदय। तः विधातः अधिकं मां विसर्गस्य रेफादेशः स्नेहात् अधिकं वन्ध्यं जष्ट्व सन्धि। अस्तु। विधातः इत्युक्ते विधातृ इति ऋकारान्त शब्द तस्य संबोधन प्रथमा। विधातः यथा मातः पितः ऋकारान्त शब्दः। विधाता विधातारौ विधातारः। हे विधातः वसिष्ठ यथा आश्रमे जलस्य सेकेन संवर्धितः इत्युक्ते पालितः पोषितश्च वृक्षः फलरहितः अस्ति तर्हि शोचनीयः दुःखं भवति। तथैव स्वकृपया संवर्धितम् अपि मां दिलीपं पुत्रेण हीनं दृष्ट्वा भवान् कथं न दुःखी भवति। अस्तु सामान्य अर्थः। जलस्य सेकेन इत्युक्ते किं महोदय? सञ्चनेन तिच् धातु। न मीनिंग, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सेकेन? इरिगेशन, बाय इरिगेशन। इरिगेशन अस्तु। जलस्य सिंचनेन अपसेकनेन। सेके इत्युक्ते सिच् प्लस घै इति उपसर्ग इति किं वदामि तस्य शब्दस्य उत्पत्तिः सेचनम्। अत्र समर्थोपि कथं सन्तत्यारहितं मां ज्ञात्वा भवान् उपेक्षते इति दिलीपः आह। आह इति कः रूपः? कोऽपि वदतु। आह धातु कः? भ्रू धातु। भ्रू वक्तायां वाचि इति भ्रू धातु। तत्र प्रथम पञ्च रूपाणि आहतुः आहुः इति भवति। अस्तु उत्तमं। हे विधातः आत्मना एव जलसेकेन प्रेम्णा वर्धितः आश्रमस्य बालवृक्षः यदि निष्फलः स्यात् तर्हि तद् यथा पीडाजनकं भवति तथैव स्वकृपया संवर्धितम् अपि मां पुत्रहीनं दृष्ट्वा भवान् कथं न व्यथते। भवतः व्यथा किमर्थं न भवति? अहमपि निष्फलः अस्मि, अहमपि फलरहितः अस्मि, मम सन्ततिः नास्ति, अतः दीर्घवृक्षः अहं भवामि, परन्तु फलरहितः अस्मि। अनेन भवान् केन कारणेन दुःखितः न भवति इति। How is it, O mighty sage, that you are not grieved to see me destitute of the same, like a sapling of the hermitage, watered personally through affection, bearing no fruit? अन्वयार्थ पदानां विग्रह वयं पश्यामः। हे विधातः सृष्टा इति सृष्टः इत्यस्य तस्य संबोधन प्रथमा विभक्ति ब्रह्मन् वसिष्ठ। तया इत्युक्ते सन्तत्या हीनं रहितं destitute, deprived of। मां दिलीपं स्नेहात् प्रेम्णा स्वयं आत्मना एव निश्चयेन सिक्तं जलसेकेन वर्धितं। जलसिंचनं प्रतिदिनं करोति समयेन तेन वर्धितं।
वन्ध्यं निष्फलम् आश्रम वृक्षकम्। वृक्षकम् इत्युक्ते किम्? वृक्षक इति शब्दस्य व्युत्पत्तिः कः वदति वा कोऽपि? प्लांट वृक्षः ट्री वृक्षकः प्लांट स्मॉल ट्री, परन्तु तस्य व्युत्पत्तिः कथं भवति? कः प्रत्ययः? अस्माभिः कोविदस्तरे पठितम्। बालः बालकः। अत्र तद्धित प्रत्ययः कप् प्रत्ययः अस्ति। वृक्ष अधिकं कप् प्रत्ययः ह्रस्व अर्थे भवति। If you want to denote something small, you can use the kap pratyaya, like vraksha vrakshakah, like bala balakah. So bala can be even in the older age, maybe on the higher age comparative. When you say balakah, it will be understood as younger ones. Then that padam dvitiya vibhakti madhya asti va mahodaya? Ashramkah tam. Tam. Astu mahodaya. Ashrama vrukshakam, ashramasya tarupotam. So tarupotam is also young shoot of a plant. Hrasva vrukshaha vrukshakah. Iva yatha pashyan avalokayan. Katham kena prakarena किम अधिकम थम प्रत्यय न दूयसे नहि परितप्यसे पश्चातापं न करोषि इति दिलीपः वदति, पृच्छति रादर। एतस्मिन् कोऽपि सन्देहः अस्ति वा, शङ्का अस्ति वा? महोदय किञ्चित् अद्य मम प्रथमा कक्षा, सो किञ्चित् इंट्रोडक्शन वदतु वा कृपया। So what we are doing is we are learning the first sarga of the Raghuvamsha Mahakavya of Kalidasa. So what in this initially Kalidasa is stating that I am not able to justify that I am writing this Raghuvamsha Mahakavyam because I am too small a poet to describe such a huge and very pious dynasty. And then after in 3 or 4 or 6 shlokas, he describes the virtues of the Raghuvamsha. Piya Rajana Hasanti Raghunam Anvayam Vakshe. So he described the relation and the common virtues of the Raghuraja. Now, after some time, he shifts the focus, the Kavi shifts the focus to Dilipaha. So, in etasmin pavitra vanshe itopi pavitratarah Dilipasya janma abhavat. Okay. Now, Dilipasya varananam bhavati. Tasya gunaha yavat shariram asti, yavat shakti asti, tavati eva vidya asti, vidyavan samyak asti. Bahu balashali vidyavan asti, shaktishali api asti. Sarve rajanah te तस्मात् भीतः भवन्ति, कोऽपि आक्रमणं न कुर्यात्, केवलं तस्य सेनायाः अपि आवश्यकता न वर्तते. He himself was good enough for the entire army of enemies. He was very happy with his wife Sudakshina, but they were unhappy because they don't have son or santati for that matter. So now what is to be done? That both of them went to the Vasishthasya ashram, their Kulaguru. So after the Kavi describes whatever the experiences they both had on the way to ashramam. Once they reach the ashramam, after the Atithya Satkar Kriya, Vasishtha asked him that why? Tava rajye sarvam kushalam asti va? Rajyasya sapta angani santi. Sapta angani ityukte swami, amatyam,
कोशः, दण्डः, राष्ट्रं, पुरी, पुरी इत्युक्ते राजधानी, सर्वं सम्यक् अस्ति न वा? कोशः पूरितः अस्ति वा? भवतः स्वामित्वं सर्वत्र अस्ति वा, विद्यते वा इति वसिष्ठः दिलीपं पृच्छति। दिलीपः अपि 5 श्लोकैः वसिष्ठाय उत्तरं ददाति यत् भवतः अनुकम्पया अस्माकं राज्ये सर्वं कुशलम् अस्ति। प्रजाः शतवर्षाणि जीवन्ति, विना भये जीवन्ति, विना भय विना जीवन्ति, आतङ्करहिताः सन्तः जीवन्ति। परन्तु मम अद्य अत्र आगमनस्य कारणम् अहं न इदानीं वक्ष्यामि। मम सन्ततिः नास्ति, मया किं करणीयम्? मम पितरः कदाचित् प्रकामभूजः न भवन्ति। यथा वयं तर्पणसमये, श्राद्धसमये यत्किमपि अर्पणं कुर्मः, एकनिमिषम्, यदा किमपि अर्पणं कुर्मः तर्हि ते अस्माकं पितरः सम्यक् रीत्या भोक्तुं शक्नुवन्ति, परन्तु मम अनन्तरं कदाचित् ते सम्यक् रीत्या भोक्तुं न शक्नुयुः। मम अनन्तरं तेभ्यः किमपि कोऽपि तत् अर्पणम् अर्पयति। I am the last person who is doing the tarpana karyam. So after this, there will be no food and jalam to be offered to anyone. So whatever food I am giving, they will be saving for the future use. Swadha sangraha tatparaha bhaveyuh. So the swadhaha te sangrahanam kurvanti. Prakama bhuja na bhavanti. Yatheshtam na khaditum shaknuvanti. यदा मया अर्पितं जलम अपि ते स्वनिश्वासे हि उष्णीकृत्य पिबेयुः। यदा वयं ते हस्ताभ्यां स्वीकुर्वन्ति, यदा अहं जलम् इच्छामि ते स्वीकुर्वन्ति, परन्तु दीर्घनिश्वासः त्यजन्ति यत् मम अनन्तरं, दिलीपस्य अनन्तरं वयं किमपि न प्राप्नुयामः। अनेन ते दीर्घनिश्वासः त्यजन्ति। तैः निश्वासैः हस्ताभ्यां स्वीकृतं जलमपि उष्णी भवति, किञ्चित् ईषत् उष्णी भवति। तादृशं जलं ते पिबेयुः इति दिलीपः आशङ्के, शङ्का करोति। पुनः किमर्थं सन्ततेः आवश्यकता अस्ति इति अपि वयं दृष्टवन्तः। अद्यापि मया उक्तं, सन्ततिः अस्मिन् लोके सुखाय भवति, परलोके अपि सुखाय भवति। यदा अहं किमपि यज्ञादि कार्यं करोमि, दानं करोमि, तस्मात् यत् पुण्यं सञ्जायत तत् पुण्यं परलोके सुखाय भवति। अस्मिन् लोके तस्य कोऽपि we can say there is no use for that, but सन्ततिः अस्मिन् लोके अपि सुखाय भवति, परलोके अपि सुखाय भवति। So एतावत् पर्यन्तं we have done 69 shlokas we had completed. Today we have started from 78th shloka onwards. Okay, this is the gist of the story. बहु बहु धन्यवादः। स्वागतम्। अस्तु, तर्हि एतावत् पर्यन्तम् अस्माभिः दृष्टं। दिलीपं सः पृच्छति वसिष्ठः, दिलीपः अपि उत्तरं ददाति। अत्र वाक्यविश्लेषणं तथा विभक्ति अस्मिन् श्लोके वयं पश्यामः। क्रियापदं दूयसे, अत्र पश्यतु, दूयसे। संबोधन प्रथमा, विधातः, हे विधातः, संबोधन प्रथमा, विधातृ शब्दस्य संबोधन प्रथमा। इदानीं प्रथमा विभक्तौ पश्यन्, त्वं, त्वम् इति अस्माभिः अध्याह्रियते। त्वं पश्यन्, पदद्वयं प्रथमा विभक्तौ स्तः। द्वितीया विभक्तौ मां, हीनम्, आश्रमवृक्षकं, सिक्तं, वन्ध्यम्, एतानि पदानि द्वितीया विभक्तौ सन्ति। तृतीया विभक्तौ तया, पंचमी स्नेहात्, अव्ययानि कथं, न, इव, स्वयम्, एतानि पदानि
अव्ययानि सन्ति। इदानीम् अन्वयं प्रति गच्छामः। दूयसे, अत्र पश्यतु, चित्रमाध्यमेन मया दर्शितमस्ति। दूयसे, अत्र कः दूयसे? त्वं न दूयसे। यथा प्रतिषेधः अस्ति चेत् क्रियापदेन सह तस्य अन्वयः करणीयः। न दूयसे और कथं न दूयसे? कः न दूयसे? त्वं न दूयसे। हे विधातः, संबोधन अस्ति चेत् प्रथममेव अस्माभिः स्थापनीयं भवति। हे विधातः, तया हीनं, सन्तत्या हीनं माम्, अत्र पश्यतु, स्नेहात् स्वयं सिक्तं वन्ध्यम् आश्रमवृक्षकम् इव पश्यन् कथं न दूयसे। सो what is it? Snehat mam taya hinam. So vandhya vidhataha taya hinam santatya rahitam mam snehat swayam siktam vandhyam ashrama vrukshakam iva katham na duyase. Now here we are doing the akanksha. Akanksha is asking question to the kriya padam and getting the anvaya. So duyase. So we are keeping the sambodhana prathama separately. He vidhataha. So this is sambodhanam. Katham na duyase, we have taken as a single thing. Duyase iti kriya padam. Na duyase pratishedhatmaka asti chet kriya padena saha tasya anvayah bhavati. Kaha na duyase? Tvam vasishtah na duyase. किम कुर्वन् न दूयसे? पश्यन्। कम पश्यन्? मां दिलीपं पश्यन्। कीदृशं मां? हीनं मां। कया हीनं? तया इत्युक्ते सन्तत्या हीनं। कथमिव पश्यन्? आश्रमवृक्षकम् इव। कीदृशम् आश्रमवृक्षकम् इव? वन्ध्यं, निष्फलं। पुनः कीदृशं? सिक्तं। केन सिक्तं? स्वयं एव सिक्तं, वसिष्ठेन सिक्तं। कस्मात्? स्नेहात् सिक्तम्। अहमपि स्नेहात्, भवता स्नेहात् सिक्तः अस्मि, परन्तु अहमपि निष्फलः अस्मि। तते भवान् किमर्थं न चिन्तयति मम विषये इति अस्मिन् श्लोके दिलीपः वदति। एतावत् पर्यन्तं सर्वे अवगन्तुं शक्नुवन्ति वा? शंका नास्ति इति मन्ये। दूयसे इत्युक्ते वरीड्, परिताप, पश्चात्तापः न करोति इति, दुःखी न भवति। अस्तु महोदय। इदानीं व्याकरणंशाः, समासः पश्यामः। तया दकार, अच्छा, भवन्तः एव वदेयुः। तया वदन्तु। तया इत्युक्ते पदस्य विवरणं का करोति? अहं करोमि। आं करोतु। तद् स्त्रीलिंग तृतीया एकवचन। उत्तमं। तया हीनं द्वितीया एकवचन। अन्येभ्यः अवसरं दातव्यम्। अन्य कोऽपि? हीनं विद्या एकवचनं महोदय। हाँ, परन्तु धातु कः? मूल प्रातिपदिकं किम्? हीन धातोः। हीन धातु न भवति। ओहा त्यागे हा धातु। हा धातु कतः प्रत्यय, देन् हीन इति प्रातिपदिकं निष्पद्यते। किं प्रत्यय महोदय? कतः प्रत्यय, कतः? ओहा त्यागे इति मूल धातु अस्ति, तेन सह कतः प्रत्ययस्य योजनेन हीन, हीना, हीनम् इति रूपाणि निष्पद्यते। प्रातिपदिकम्। अस्तु, हीन अत्र द्वितीया विभक्तौ भवति। हीनम्। उहाक् हा त्यागे तः प्रत्यय अकारान्त नपुंसकलिंग द्वितीया विभक्ति एकवचनं। हीनम्। विधातः, मया पूर्वमपि उक्तमस्ति। विधातः कः वदति? महोदय। हाँ,
न आशुतोष महोदय वदतु। वि उपसर्ग पूर्वक धा धातु पदम किम? त्रिच। वि उपसर्गेण सह धा धातु त्रिच प्रत्ययः। त्रिच प्रत्यय ऋकारान्त शब्द कः शब्द भवति? ऋकारान्त विधातृ। विधातृ शब्द। उत्तमम्। विधातृ शब्दस्य अयं संबोधन प्रथमा विभक्ति। उत्तमम् उत्तमम्। ऋकारान्त विधातृ शब्दः पुल्लिंग संबोधन प्रथमा एकवचनम्। माम इजी। हाँ माम वदतु लक्ष्मी महोदय। सॉरी क्षम्यतां। दकारान्त अश्मत् शब्दस्य द्वितीय एकवचनं महोदय। I thought I am in the mute. No. त्रिलङ्गक। त्रिलिङ्गिकः शब्दः त्रिषु लिङ्गेषु समानम्। आम् महोदय। माम कथम इति अव्ययम्, परन्तु तस्य इति अपि तद्धित शब्दः अस्ति। कस्मिन् प्रकारे किम् अधिकं थमु इति प्रत्ययः तद्धितान्त शब्दः। कस्मिन् प्रकारे किम् अधिकं थमु इति प्रत्ययः कथम्। इदानीं पश्यन् मनोरमा भगिनी। तकारान्त पश्यत् शब्दः पश्यन् प्रथमा कथं तस्य अस्य उत्पत्तिः भवति? तकारान्तः पश्यत् शब्दः दृश् धातोः शत्रु प्रत्ययः। शत्रु प्रत्ययान्त शब्द। उत्तमम्। तर्हि पश्यन् इति कः रूपः भवति? रूपं पुल्लिङ्ग प्रथमा एकवचनम्। उत्तमम् उत्तमम्। तकारान्त पश्यत् शब्द दृशिर् इति धातोः शत्रुप्रत्यय योजनेन पश्यत् इति प्रातिपदिकं वयं प्राप्नुमः। तस्य पुल्लिङ्ग शब्दे प्रथमा विभक्तौ पश्यन् इति रूपं सिद्ध्यति एकवचने। न इति अव्ययं दूयसे। दुङ् इति परितापे दुङ् परितापे इति धातोः कर्तरि मध्यम पुरुष एकवचनम् आत्मनेपदी रूपम्। दुङ् परितापे इति धातुः कर्तरि मध्यम पुरुष एकवचन आत्मनेपदी रूपम्। दूयसे त्वं दूयसे त्वं न दूयसे इति। लकारं महोदय। लट् लकार न लिखितमस्ति वा? दूयसे। हाँ लट् लकार। दू इति धातुः अधिकं मध्यम पुरुष एकवचन आत्मनेपदी रूपम् अस्ति। तथापि एकवारम् अहं पश्यामि। लट् लकार मध्यम पुरुष एकवचन। सिक्तम् सिक्तम् सत्या भगिनी वक्तुं शक्नोति वा? सिक्तम् अव्ययम्। No, I have said when I was explaining this particular word. न जानामि महोदय। अहं वदामि। हाँ पद्मावती भगिनी उपुलरी भगिनी वदतु। आं महोदय। सिच् सेचने सिच् धातोः कृदन्तरूपमस्ति क्तप्रत्ययः। सिक्तः सिक्ता सिक्तं सिक्तम् अत्र। उत्तमम्। सिच् षिच् प्रत्ययः षिच् धातोः कृत प्रत्ययः पुल्लिङ्ग द्वितीया एकवचनम्। अस्तु। So as and when we go on learning new words, we just have to keep in mind, open the mind, that how does that shabda came into existence. Whether it is a tadhitanta shabda, if it's a krudanta shabda, if it's a krudan shabda, and then what is the dhatu used. So if we go on doing this, our vocabulary will automatically increase. Then once you go on into the habit of bifurcating or doing the operation, like
surgical operation of each and every word, you by default you will have that idea how this word has come about, which pratyaya, and whether it is a samasta padam, tadhitanta shabda, krudanta shabda. Swayam iti avyayam asti. In the word, it is the meaning is atmanam, but generally swayam is used in the third vibhakti, atmana. Atmana arthe iti swayam iti artha. Iva iti avyayam sadrishyam snehat. Snehat easy asti. Ka vadati? अहं वदामि महोदय. स्नेहात् वक्तुं शक्नोति सर. वदतु. वदतु. स्नेहात् अकारान्तः पुल्लिङ्गः पञ्चमी एकवचनं. स्नेह शब्दस्य उत्पत्ति वदतु. स्नेहशब्दस्य अकारान्तः पुल्लिङ्गः. स्नेह कथम् आगच्छति? स्नेह इति कृदन्त शब्द. स्नेह न महोदय. So there I just keep something in mind. For example, you say Ramu Ramate iti dhatu asti. Krudanta is always, Kruta pratyayas always attached with a dhatu. And Tadhita, Stri and Sup pratyayas are added with a Namapadam or Subanta. Right? Pratipadikam to be precise. So when I say Krudanta, the first thing should come in the mind which dhatu it should be. You should not think about the Pratipadikam portion. It should be dhatu only. So when I say Krudantam and Ting pratyayas are always attached with Krut, Ting and Vikarana pratyayas are attached with dhatu only. So when I say Krudanta, the first thing should come into mind is the dhatu and the pratyaya. Here, which dhatu is Shniha dhatu, right? Here it is something when we say some it is like little bit oily, like snehena yuktam. What do you say? Like a butter. When you say the mushroom, greasy texture. Yes, it's like sneha. Now to the sneha dhatu, we are attaching a ghai pratyaya to make it a sneha. Ata sneha adhikam ghai pratyaya. So sneha. Now ghai pratyaya, what it does is bhave ghai, it will act as a karta. It will take an karta swarupa. If you want to attach some bhava or a karta, we can use a ghai pratyaya. For example, Ramu Ramate, add using a ghai pratyaya. So Rama iti pratipadikam nishpadyate. So Rama is a karta, pratipadikam. It is not denoting any bhava. But here, sneha adhikam ghaya, sneha, this is the bhava. This is not a karta. Okay? Mahodaya, these pratyayas are new for us, Mahodaya. Take one class for. I take every classes for pratyaya, pratipadikam, every class. You just go on studying Raghuvamsha, you will get everything. Vandhyam ashrama vrukshakam. Vandhyam iti akaranta pullinga dvitiya ekvachanam. Now ashrama vrukshakam. This is a samasta padam. Ashrama vrukshakam. Who will decipher this samasa? Ashrama vrukshakam. How does it, what does it come in mind? When you first... Aham vadami Mahodaya. Ashramasya vriksha... Vrukshakam. Vrukshakaha tam. Then what samasa it will be? Sashti tatpurusha samasa. Uttama. And vrukshakam, vrukshaka is a tadhitanta padam. Vruksha adhikam kap iti pratyayah tadhitanta padam. Astu. Hrasva vrukshaha ityukte vrukshakaha. Vruksha adhikam kap iti pratyaya tadhitanta padam bhavati. Ashramasya vrukshakaha iti ashrama vrukshakaha tam. Ashrama vrukshakam shashti tatpurusha samasa. Akaranta pullinga dvitiya ekvachan.
So those who are not accustomed with the samasa, don't worry. We are all gradually learning together. This will be samasa who have studied in the 4th or COVID chapter. COVID stuff, then they will be able to understand the tadhita and samasa and anich, nijanta, sannanta, everything. Okay. Now, vidhatasya vidhatah kena karedena atra uktam dilepena iti kavihi api vadati. Vidhatah ityanena samartha api bhavati. You can do, you are able to do something for me. So, he vidhata kimapi, he vidhata tam kimartham kimapi na karoshi mama krute. Tvam janihi that I am santana vihina, tvam janihi tathapi tam mamarthe kimapi na karoshi. Tvam kartum samaktah asi. Now, Amar Koshe Vantyaha Afalaha Avakeshi Etani Padani Dattani Santi. So these are all synonyms of Vantya. Vantyaha Afalaha Avakeshi. So Amar Kosha. So Saptati Shlokaha Asmabhihi Samaptam. Ekvaram Syaparayanam Kurmaha. Anantaram Agrimam Shlokam Pashyamaha. Taya hinam vidhatarmam katham pashyanna duyase siktam swayamiva snehadvandhyamashrama vrukshakam. Now, what does Dilip say again? Dvalipasya swakiya prutratvasya asahya pidatvam kathanam iti Dilipah vadati. Mama pida katham asti iti kavi asmin kavi na Dilipah asmin shloke vadati. Asahya pidam shlokam vadami. Asahya pidam bhagavan rudam antyam avehi me aruntudamivalanam manirvanasya dantinaha. Asahyapeedam bhagavan runam antyam avehi me aruntudamivalanam anirvanasya dantinaha. Now what does he say here? Mama etad runam antimam runam. So there are 3 types of runam said in our Purana. First is the Rushi runam, then Deva runam and Pitru runam. Right? There are 3 runams. We have to we have to take it off before we depart from this world, or we take the sannyasa or whatever. So, how does you remove the Rushi runam? By doing dana and siksha pathanam pathanam iti. Tena karadena Rushi runam samaptam bhavati. Deva runam yagnadi karmana samaptam bhavati. Tasmat moksha bhavati. Devaruna. Parantu pitrunat muktam katham bhavati yada santatihi bhavati. Santatya eva devarunat muktah bhavishyamaha. Yada santatihi na bhavati tari asmakam upari devarunah bhavati eva. Iti asmakam shastreshu uktam asti. So, I am mukta from the devarunam. Because I am doing yagna and everything, so I am removing the devarunam, I am mukta asmi. Rushiranam, I am doing so much of charity that I am Rushirunat api aham mukta asmi. Parantu ham pitrunat ham muktah nasmi. So this is my antim runa. So first the Rushi, then Deva, and then Pitrunam. So this antim runat aham muktah na bhavishyami na asmin sandarbhe na bhavitum arhati. Atra tasya runasya pida mama asahya asti. Very mama saha punha vadati he Bhagavan. Vasishtham vadati he Bhagavan mama ti tvam avehi tvam janihi. That mama
अयम् असह्यपीडं ऋणमस्ति. किमर्थं? Now he is giving a उपमा. दन्तिनः अनिर्वाणस्य दन्तिनः. दन्ति इत्युक्ते हस्ति, गजः. गजाय स्नातुं बहु रोचते. सर्वदा स्नाति सः. सो स्नानं करोति. तर्हि यदा दन्तिनः स्नानं न करोति, अनिर्वाणस्य, निर्वाण इत्युक्ते स्नानं, गजस्नानं केवलं, सर्वस्य स्नानं न, गजस्नानम् एव निर्वाणम् इति कथ्यते. तर्हि यदा दन्तिनः अनिर्वाणस्य दन्तिनः, यदा दन्तिनः स्नानं न कर्तुं शक्नोति, किमर्थं न शक्नोति? ते बन्धी भवति. आलानमित्युक्ते तस्य अर्थद्वयं भवति. हस्तबन्धस्तम्भः अपि भवति, the pillar to which he is tied, and the rope through which he is tied. Both have the same meaning of alanam. So, for just like a hasti has been tied to with a rope to a pillar, and he is unable to bathe, and his pida is asahiniya. So similarly, my alanam is also this patra praptehe abhavah, santatehe abhava is also my alanam. I am tied to with this runam, and I am suffering a sorrow which cannot be expressed. I am unable to what do I say? Sodhum ashakya hasmi mama krute. I am unable to suffer this loss, this pida, right? So asahya pidam bhagavan runam antyam avehime, mama antim runam asahya pidam dadati iti tadrsham asti. Yada anirvanasya dantinah krute aruntudam alanam asti. Aruntudam is like marmasthanam, like giving a particular like pida to a particular place where which hurts the most. Marmasthanam. When we say to a when the particular place is, it can be anywhere, but it had been very at the place where the pida is the very marmasparshi, hridayasparshi, as we say, right? So, like the post of the pillar which is giving the pida to the elephant, which has not yet completed his snanam, he is unable to complete the snanam, and he is getting very dukhi. Sorry, dukhi. I am mixing the English and Sanskritam words because I'm not. It's everything jumbled up in my mind. So I am expressing. I am having the same sight of sorrow which the particular elephant is having, who is unable to go for a bath, go for the path, right? He is just expressing that mama paristhiti and his paristhiti is the same, because I am not allowed to go away. I'm unable to remove this particular runam because I don't have a santati. And similarly, the asti is also tied to a post by a rajju, and he is also unable to go away to his favorite thing, the snanam, gajasnanam. I have tried my best to explain. This is a little bit, there are some peculiar padanis that we need to understand that. We will explain this further when we come to the Vyakaranam Shaha. So this is the shloka, the meaning. Everyone understood the meaning of it, or shall I repeat it once more? आम् महोदय, अत्र अवगतं। इदानीं पदच्छेदः कोऽपि कर्तुं शक्यते वा? करोति वा? अहं प्रयत्नं करोमि। हा, विजया भगिनी करोतु। असह्यपीडं भगवन् ऋणम् अन्त्यम् इव अन्त्यम् अवेहि मे
अरुन्तुदम् इव आलानं अनिर्वाणस्य दन्तिनः. So अरुन्तुदम् इव आलानम् अनिर्वाणस्य दन्तिनः. कीदृशस्य दन्तिनः? अनिर्वाणस्य दन्तिनः. येन स्नानं न कृतं तादृशस्य दन्तिनः. असह्यपीडं भगवन् ऋणम् अन्त्यम् अवेहि मे अरुन्तुदम् इव आलानम् अनिर्वाणस्य दन्तिनः. पदानि सन्ति अत्र. सन्धि को वदति? का वदति? अहं वदामि वा महोदय? हाँ, वदतु. अरुन्धतिमिवालानं सवर्णदीर्घसन्धि. आदौ वदतु. अरुन्धुतं दूतम् अस्ति वा तुदम् अस्ति? अरुन्धुतं नास्ति महोदय. इवालानम् इव अधिकम् आलानं सवर्णदीर्घसन्धि. उत्तमम्. अनिर्वाणस्यापि निर्वाणम् अनिर्वाणं इतः समासः जायते. अत्र सन्धि विषये पश्यामः. समासः सन्धि नास्ति अत्र. एकमेव सन्धि अत्र अस्ति. वयम् अनुस्वारसन्धि विषये न पश्यामः. वारं वारं सर्वत्र एव अयं सन्धिः विद्यते. अनुस्वारसन्धि सर्वत्र सर्वस्मिन् श्लोके एव विद्यते. सामान्यार्थः वयं पश्यामः. हे गुरो, इदानीं मम पैतृकं ऋणं तथा सोढुम् अशक्यं भवति यथा स्नानक्रियाशून्यस्य गजस्य कृते मर्मव्यथाजनकः बन्धनस्तम्भः. येन प्रकारेण स्नानरहितस्य गजस्य कृते मर्मस्थानस्य पीडकः हस्तिस्तम्भः भवति तथा अहं दिलीपः पैतृकं ऋणं त्यक्तुं न शक्नोमि. अवगम्यते वा? दक्षा भगिनी किमपि न वदति अद्य? सर्वं सम्यक् अस्ति वा? सम्यक् अस्ति. अवगन्तुं शक्यते खलु? भावार्थः. हे भगवन्, यथा गजबन्धनस्तम्भः मज्जनरहितस्य, मज्जन इत्युक्ते गजस्नानम् इति मज्जनम्, मज्जनरहितस्य स्नानरहितस्य गजस्य मर्मस्थानं पीडयति तथैव पुत्ररहितस्य मम पैतृकं ऋणं सोढुम् अशक्यां व्यथां जनयति इति त्वं जानीहि. You should be knowing that this sorrow is giving me asahya pida. I am unable to bear this sorrow anymore. Know then, O Mighty One, that the last death has been causing me unendurable pain, as the tie post piercing the vitals does to an elephant deprived of the bath. वयम् अग्रिमे शोके अपि पश्यामः केन कारणेन दिलीपेन शापः न श्रुतः. When he was coming from the Indra, and he couldn't hear the shap given by the Surabhi, the Kamadhenu. So because of the Gajasnanam, tasmin yada Akash Ganga tatra bhavati, tasmin tasyam Gangayam Gajaha Snanam kurvanti. Te Kalaravha Ghosham kurvanti. Tasmat Ghoshat न श्रोतुं शक्नोति इति वसिष्ठः अग्रिमे श्लोके वदति. So the Gajasnanam is very important here. The Gajasnanam eva nirmanam. So we cannot use nirvanam for any other snanam, right? Only for the Gajasnanam. Anvayartha, हे भगवन, हे पूजनीय, मे मम पुत्र रहितस्य मम अन्त्यं ऋणं
अवसाने भवम ऋणम, अंतिमम ऋणम, ऋषि देव ऋणाभ्याम अनंतरम भवति इत्यतः पैतृकम ऋणम अंत्यम ऋणम. So first Rishi, then Deva, and then Pitru. So this is the last Runam I have to remove before I depart from this world. Anirvanasya Majjanarahitasya Dantinah Kajasya Aruntudam Varmasthanasya Pidakam Alanam Gajabandhastambham Rajjuhu api bhavati samanameva artha इव यथा असह्य पीडम असहनीया पीडया युक्तम अवेहि विद्धि जानीहि. अर्थान् अवगन्तुं शक्यते वा? अस्मिन् कोऽपि सन्देहः नास्ति? महोदय, अत्र पैतृकम् उत्पत्ति कथं भवति महोदय? पैतृकं पितृः पितुः इयं पितुः इदं पैतृकं तद्धितान्तपदम्. ऋणम् इत्युक्ते नपुंसकलिङ्गशब्द इत्युक्ते पितृः इदं. वाक्यविश्लेषणं विभक्तिश्च क्रियापदम् अवेहि विभक्ति संबोधन प्रथमा भगवन्, प्रथमा त्वम् इति अस्माभिः अध्याह्रियते, द्वितीया ऋणम्, अन्त्यम् असह्यपीडम्, आलानम्, अरुन्तुदम्. एतानि पदानि द्वितीया विभक्तौ सन्ति. षष्ठी मे दन्तिनः अनिर्वाणस्य अव्ययम् इव. So by this way we have bifurcated or dissected the shloka to get the different, to establish the particular sambandha in between each padam. Anvaya is nothing but establishing the relationship between each and every word or padam which is used in the shloka, how they are interconnected. Now we are asking the question to the Kriyapadam. Hey Bhagavan, we are keeping aside. Avehi. Avehi, you must know, you must be knowing. Janihi, you should know. Avehi. Kaha avehi? Tvam avehi. Kim avehi? Asahya pidam. Kim asahya pidam? Runam. Kidrisham runam? Antyam runam. Kasya runam? Me dilipasya. Mama असह्य पीडम अंत्यम ऋणम त्वं जानीहि इति. कथमिव असह्य पीडम? नाउ ही इज गिविंग अ उपमा. कथमिव असह्य पीडम? आलानम इव. कीदृशम आलानम? अरुन्तुदम आलानम. कस्य अरुन्तुदम? दन्तिनः. कीदृशस्य दन्तिनः? अनिर्वाणस्य दन्तिनः. अरुन्तुदम आलानम इव मे अंत्यम ऋणम असह्य पीडम त्वं अवेहि. So first we just go from backwards. Anirvanasya dantinah aruntudam alanam iva me antyam runam asahya pidam tvam avehi. Okay. Hey Bhagavan, me antyam runam anirvanasya dantinah अरुन्तुदम आलानम इव असह्य पीडम अवेहि. शंका अस्ति वा? न महोदय. अस्तु, अग्रे सरामः. असह्य पीडम. Now we are bifurcating asahya pidam. Now first we see what is asahyam and pida. So asahya, sodhum ashakya, which cannot be suffered, which cannot be accepted. Sodhum ashakya. Asahniya pida, which is like that. Pida is vyatha. Now we are combining these two words. Asahya. What does asahya means? Na sahya. Now it is naya tatpurusha samasa.
Now we are gradually coming into we are having two different padams. Now we are combining that padam and to make a new padam. Asahya, na sahya, which naya tatpurush samasa. Asahya pidam. Now what is asahya pidam? Asahya pida yasmin tat bahuri samasa. So something which has asahya pida in it. Now what it can be? That antimam runam. It has asahya pida because I am unable to remove it. So I am having asahya pidam because of that. The runam is for me asahya pidam asti. महोदय अत्र लोकेशन् कारणात् यस्मिन् इति पदम् उपयोगं करोति वा? यस् असह्य पीडं यस्मिन् अथवा यस्य अपि भवति. यस्य पीडा अस्ति यस्य अपि अस्ति यस्मिन् अपि भवति. भगवान् इति भगः अस्य अस्ति और भगः विद्यते अस्य इति मतुप् प्रत्ययान्त शब्दः. भग अधिकं मतुप् भगान् भगवत् इति तकारान्त शब्दः. So this is matुप् प्रत्ययान्त शब्द. Bhaga is affluence or prosperity. There are different types of bhaga. It is which is narrated, and this vidyate asmin or yasya saha, like gunaha asya asti iti gunaman or guni. So similarly, bhagaha asya asti iti bhagavan. प्रथमा विभक्ति. तत्र वतु प्रत्यय नास्ति महोदय. मत्. See, I am telling. So we say matu pratyaya. It extend all the matyas having the same meaning. We just say matu pratyaya. That doesn't mean it is vatu pratyaya. It cannot be vatu pratyaya. So matu encompasses similar, all the similar pratyaya having the same meaning. Matup and vatup are the same. Okay, Mahodaya. Takaranta Bhagavad Shabda, then it is Pullinga Prathama Ekvachanam, Sambodhana Prathama, right? Bhagavan. Mahodaya, Bhagaha iti prosperity asti. So is that the base for Bhagya also then? Bhagya, it has a different meaning. Bhaga plus there is a different pratyaya, yat pratyaya. There is a different pratyaya, yat pratyaya. Dhanyawad. Runam akaranta napunsaklinga dvitiya ekvachanam. Antyam, now again a tadhitanta shabda. Ante bhavam antyam. Anta adhikam yat pratyaya. Akaranta napunsaklinga dvitiya vibhakti ekvachanam. Avehi ava upasargena saha ena iti gato dhatu paraismaipadi prerana lot lakare madhyam purush ekvachane lat lakare eti en gato dhatoho bihi prayogaha vidyate chandraha akashe udeti. Udeti ut iti upsargena sa en gato dhatu. Udeti uditaha udyanti. Eti itaha yanti. Astu me dakaranta asmat sarvanam shabda trishu lingeshu saman shashti ekvachanam. Aruntudam. Now again, now this is a special word. Aruhu. Arun Shri itukte marmani tudati sprushati iti. So this is a different sort of word. Upapada samasa. Aruhu tudati iti. So the places, when which is hurt, right? Even if slightest of touch on that particular hurt place gives me a lot of or sorrow or more pida or more pain. In whatever way, even if it is your hand is hurt, your heart is broken, even if you touch by a finger, it will give you more pain in that particular place. So this will become a marma sthana, the sthana where the pida is happening. Now, the particular sthanam when it is being touched and what that type of pida
is happening, it is called Aruntudam. Aruhu ityukte marmasthanam, tudati ityukte sprushati. Aruntudam marmasprak iti rupam marmasthanasya pidakam. Yat marmasthane pidam janayati or pidam dadati. Marmasprak sprushati ityukte marmasprak. Aruntudam marmasprak or marmasthanasya pidakam. Now the rupam katham bhavati. Arus adhikam tuda plus sasha plus muma and cha. So there is combination of Aruntudam. So I am not going into all these details now. So karanta napunsanklinga dvitiya ekvachanam. So what we are generally concerned here is Arum is marmasthane yas prashati. If we have a pida or a ghava or vruna in a particular place, and even if we are touching on a particular place, it gives asaniya pida. Similar pida is happening to Dilipa also, because he is unable to get out of the Pittarunam. So he is comparing himself with that particular Gajaha, who is not having his bath. He is not allowed to have his bath, rather, because he is tied up to a post by a rope. Eva avyayam. Now, alanam. Alanam has two meanings. Gajabandhana stambha, the pillar to which the gaja or elephant is tied, and rajjuhu. Gajabandhana rajjuhu. Both have the same meaning. So then a paryay padani of alanam badastambha, it is amar koshe bhavati. Akaranta napunsaklinga dvitiya ekvachanam. Alanam. Anirvanasya. Na vidyate nirvanam yasya saha. Anirvanaha. Bahuvrihi samasahatra. Paryaya padani nirvanam nirvruttau mokshe vinashe gajamanjane. We are taking that gajamanjane iti artha. So generally nirvana we take it as a moksha. Mokshe vinasha bhavati. Parantu here gajamajjane. So gajasya snanam yada bhavati iti api nirvanam iti kathyate. Na vidyate nirvanam yasya saha anirvanaha tasya. Bahuri samasa. Dantinaha. Dantin iti pratipadikam nakaranta shabda. Dantaha asya santi iti danta plus ini pratyanta shabda. Dantinaha. Danta adhikam ini, dantin iti pratipadikam. Tatra shashti vibhakti. Dantinaha. Danti, dantinau, dantinaha. Prathama vibhaktau. Ekvachan, dvivachan, bahuvachan rupani. Dantaha asya santi iti dantinaha. Avagamyate va? Now there are Vishnu Purane Bhaga ityukte kim Aishwaryasya samagrasya dharmasya yashasah shriyaha vairagyasya mokshasya sharnam bhaga iti rana. There are 6 types of bhaga are being told in the Vishnu Purana. Aishwarya samagra dharmasya yashasah shriyaha vairagyasya atha mokshasya. These are all called bhaga in the Vishnu Purana. Now, these are the Gaja Karmani. What the elephants wants to do? Nirvanam, Gajasnanam. Nirvanam, Gajasnanam, Gajamajjanam. Utthanam, Shayanani. Sleeping and getting up. And bathing. There are 3 most important things an elephant would like to do. So this is because if he is not allowed to do either of all this, so he becomes very annoyed and is unable to be controlled. So nirvana, utthana, shayanani, trini gaja karmani santi. Now runam,
यथा उक्तं त्रीणि ऋणानि सन्ति ऋणं देवस्य नाउ कथं तस्य निवारणं भवति देवस्य ऋणं यागेन भवति ऋषीणां ऋणं दानकर्मणा भवति पितृलोकानां ऋणं सन्तत्या भवति कस्मात् तद् शोधयित्वा एव परिव्रजेत् संसारस्य निर्माणं करणीयम् so we can just either you can leave the sansara or before you depart from this world you should remove all these three runam okay अवगन्तुं शक्नुवन्ति वा सर्वे एतस्मिन् कोऽपि सन्देहः न स्यात् इति मन्ये महोदय अरुन्धुतम् इति पदस्य व्याकरणांशः किञ्चित् क्लेशः अस्ति महोदय वदतु अरुन्धुतम् हा aruhu so aruhu is a marmani right marma is a place which is already been hurt very soft place now if you have if you have broken your hand for example right on a particular place and if you are touching tudati isukya touchati sprushati not touchati sorry sprushati right so if you are touching a particular place which is already been softened because of the particular wound it becomes more pidadayak right it generates more pidadayak it's called marma sparshi or hradaya sparshi so if you are touching a already wounded place it will give you more pida so aruntudam so this is the same meaning as the particular place which has been already wounded and it has been touched again and again and again on that particular place like say for example avagatam mahodaya meaning avagatam tatra vyakarnamshah api kinchit kleshah asti vyakarnamshah katra klesha vartate don't just look up this arus plus so don't look at this now apart from this whatever you want to say tell me aruhu arus iti pratipadikam तस्य सकारान्त नपुंसकलिंग शब्द आरुंषि इति मर्माणि is a बहुवचन रूपम so this is a place right which is a wounded place or which has already been wounded previously now if you are go on touching right for example here if an elephant has been tied by a rope right so when at the place which tied by a rope or a chain that particular place is hurting him by a rope right that particular place where the rope has been tied it is hurting him again and again so when we release him to go to a snana for that particular time he is happy because at that time he is not being hurt at that place now what Dilipa wants to say is that my alanam is my pitrurunam I am been stuck up by this alanam because I am unable to get myself free because of the pitrunam because I don't have the santati so if I am having a santati so that I will be allowed to be mukta from the pitrunam like a gaja wants to have the bath I also wants to have the nirvanam from this world by removing all this my runam right deva runam pitrunam and rishi runam then atra arumshi iti saptami madhya asti va shakaranta shabda prathama vibhakti prathama astu mahodaya na prathama na dvitiya vibhakto arumshi dvitiya vibhakto astu mahodaya so someone is touching at a particular place marma sthanam is that place Bhavani Mahoday, Prashna अस्ति वा? Mahoday, could that be like instead of bath, having bath or could that be just like elephant being the Swatantra? No, here it is stated that because here it has been written. Bandhana muktaha api bandhana muktasya asti, parantu atra what he wants to establish here that there are three karmanis, right? Here it is written that Gaja wants to do
or he likes doing much, is a nirvanam. That's snanam, gajasnanam, shayanam, and utthanam. The sleeping, mama getting up. prashna. I understand what you are trying to say. That he wants to get released permanently. But here it is not permanently, right? For the elephant, the snanam is very important. And unless he finished the snanam, because if you can see in our daily life in Kerala or anyone, you can find that everyone, his Mahavati is taking him for bathing. If he is not taking a bath, he has been kept tied up in a particular place, he becomes very annoyed and he might destroy anything or might hurt himself. Thank you. So, because it is necessary for him to come out of the bandhana and to have a bath. Any other questions? I was thinking about the wild elephant or something who doesn't like to be tied. No, here all elephants, even if you in the Kerala temples where they are being kept, there is a tradition that they have to be taken every day for bathing. Okay. Just for the sake of, because they know, because they like it very much. It is their one of their inbuilt karma that they have to do. Right? Anything else? If you want any question? एकवारं वयं श्लोकं पश्यामः. असह्यपीडं भगवन् रूढम् अन्त्यम् अवेहि मे अरुन्तुदमिवालानम् अनिर्वाणस्य दन्तिनः. कोऽपि वक्तुम् इच्छति वा? वदतु. असह्यपीडं भगवन् ऋणम् अन्त्यमवेहि मे अरुन्तुदमिवालानम् अनिर्वाणस्य दन्तिनः. अरुन्तुदमिवालानमनिर्वाणस्य दन्तिनः. तत्र यति मा अनन्तरं न हलन्त मा अनन्तरं न कस्तुं शक्नोति, परन्तु अत्र हलन्त मा न दृश्यते. अत्र अरुन्तुदमिवालानमनिर्वाणस्य दन्तिनः. धन्यवादः. किन्तु तत्र अर्थः स्पष्टं भवति. So for example, for our sake, we can definitely do Arantudamivalanam Anirvanasya Dantinah. So this will be two different words. You are two different varnas. You are putting an extra varna. They are doing a sandhi here, right? They have joined the word because of a reason. You could have put separately. शंकर महोदय वदतु. असह्यपीडं भगवन् ऋणम् अन्त्यम् अवेहि मे. अन्त्यम् अवेहि मे. असह्यपीडं भगवन् ऋणम् अन्त्यमवेहि मे अरुन्तुदमिवालानाम् अनिर्वाणस्य दन्तिनः. अरुन्तुदमिवालानम् अनिर्वाणस्य दन्तिनः. अरुन्तुदमिव आलानम् अनिर्वाणस्य दन्तिनः. अरुन्तुदमिवालानाम् आलानां नास्ति, आलानम्. अरुन्तुदमिवालानामनिर्वाणस्य दन्तिनः. So why you are taking a yati? So you should alanam, as Mahoday had said previously. So you complete the particular word, right? So I am not taking a yati. So I am telling like Aruntudami valana manirvanasya dantinah. If I am taking a yati, and for the explanation, Aruntudami valanam anirvanasya dantinah. So it depends on where you want to take a yati. In the Anushtup Chanda, it is always advisable to take a yati or a pause after the 8th varna. 8th.
असह्यपीडं भगवन्, then ऋणम् अन्त्यम् अवेहि मे, अरुन्तुदमिवालानम् अनिर्वाणस्य दन्तिनः। अस्तु चेत् प्रश्नः अस्ति वा? कोऽपि पारायणं कर्तुम् इच्छति चेत् कर्तुं शक्नोति। अहं पारायणं करोमि। करोतु सुब्बाराव महोदय। असह्यपीडं भगवन् ऋणम् अन्त्यमवेहि मे, अरुन्तुदमिवालानमनिर्वाणस्य दन्तिनः। उत्तमम्। कृष्णप्रिया भगिनी। आम् महोदय, शृणोति वा महोदय? शृणोमि। आम् महोदय। असह्यपीडं भगवन् ऋणमम् अन्त्यमवेहि। You cannot take a ati after runam. You have to take a yati after Bhagavan. See the words. How many words are? How many varnas are there? Letters are there? 1, 2, 3, 4, 5, and 6, 7, 8. So Bhagavan, Bhagava. It should be yati. And runam antyam avehime. Runam antyam avehime. Runam antyam avehime. Asahya-pīdam Bhagavan. If you can say like that, see, asahya-pīdam Bhagavan runam antyam avehime. Asahya-pīdam Bhagavan runam antyam avehime. No, so if you are taking this, you will be out of breath immediately. So that particular chandas will go haywire. Asahya-pīdam Bhagavan runam antyam avehime. Asahya-pīdam Bhagavan runam antyam avehime. Bhagavan, you stop at Bhagavan. Runam antyam avehime. Asahya-pīdam Bhagavan runam antyam avehime. See, it is improved. Arundutami balanam. Arundutam nasti, takara asti, kharu? Takara, dakara nasti. Aruntutami balanam anirvanasya dantinaha. Uttam. अस्तु, तर्हि वयम् अद्यतनवर्गः समापयामः। आगामि वर्गे पुनः वयं मेलिष्यामः। सर्वेषां स्वागतं। धन्यवादः। धन्यवादः। धन्यवादः महोदय। धन्यवाद।